Tidzapambana nkhondo, pemphero ndi pembedzero. Tidzapambana nkhondo, pemphero ndi pembedzero. Tidzaliwina nkhondo, pemphero ndi pembedzero. Tidzaliwina nkhondo, pemphero ndi pembedzero. Mayesero tidzawina, pemphero ndi pembedzero. Mayesero adzagonja, pemphero ndi pembedzero. Tidzapambana nkhondo, pemphero ndi pembedzero. Tidzapambana nkhondo, pemphero ndi pembedzero. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 10 June 2025, muvi wa chiponyeponye, mayesero. Tikamanena kuti mayesero, nzokhoma, nzopweteka ndi nkhondo zimene timakumana nazo dziko iyi, dziko iyi. Believer, tikuwerenga 1 Samuel chapter number 18, verse number 8 mpaka na verse number 10. Mawu apamwamba: Sauli ayipidwa ndi David. Verse number 8: Koma Sauli anakwiya ndithu, ndi kunenaku kunamuyipira, nati kwa Davide, "Anawerengera zikwi za nkhani, koma kwa ine zikwi zokha. Chimperewera nchiyani koma ufumu wokha?" Ndipo kuyambira tsiku lomwelo ndi mtsogolo mwake Sauli anakhala m'maso pa Davide. Ndipo kunali mmawa mwace, mzimu woyipa ochokera kwa Mulungu udamgwira Sauli mwamphamvu, iye nalankhula moyaluka m'nyumba mwake. Koma Davide anayimba ndi dzanja lake monga amachita tsiku ndi tsiku. Koma mdzanja la Sauli mudali mkondo, ndipo Sauli adauponya mkondo, pakuti anati, "Ndidzampyoza Davide ndikumphatikiza ndi khoma." Ndipo Davide analewa kawiri kuchoka pamaso pache. Tiwerengenso bwanji verse number 6? Ndakwera mmwamba pang'ono. Kodi nkhani imene ikuchokera kuti? Verse number 6 akuti, "Ndipo kunali pakudza iwo, pamene Davide adabwera atapha Mfilisiti, Filisitiyo, anthu aakazi anatuluka m'midzi yonse ya Israeli ndi kuyimba ndi kuvina kuti akumane ndi mfumu Sauli ndi malingaka ndi chimwemwe ndi zoyimbira. Ndipo akazi anathirirana mang'ombe mkuyimba kwawo, nati, 'Sauli anapha zikwi zace, koma Davide zikwi zake za nkhani.'" Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu, ulemerero ndi matamando zipite ku mpando wanu. Tilinso pamaso panu, tilankhuleni, tidzudzuleni, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti mayesero, mayesero. And dzulo ife tidaona mayesero Ofunsiridwa, kuwumirizidwa kuti uchite chinthu. Ndeti manena kuti kufunsiridwa, kufunsiridwa ndi mamuna wina si tchimo, koma ukavomereza zimene winayo akufuna, wachimwa. Mayesero, kuyesedwa. Kudziko kuno, mwana Mulungu, kuli mayesero. Ana ayawe tikukumana nawo mayesero. And ndimanena dzulo, Mulungu amadzivomereza ndi cholinga chakuti atiumbe. Mayeserowa amavomereza yawe ndi cholinga chakuti atikhwimise. Mayesero, kutukwanidwa ndi mayesero, kutukwanidwa, kunyozedwako ndi mayesero, mayesero. Ndendinakuwuzani dzulo zimene ndakumana nazo, mayesero. Haleluya! Amakhoza kukunamizira chinthu chimene sudachite. Mayesero, mayesero. Anthu amapeka nkhani kudziko kuno, kuipeka nkhani yondendende. Tamuona adali motere, ankathamanga, athamanga chakuno, uyo uyo ankathamanga kuno, mathalauza lachi ali m'manja, tanthamangisa kuno, ndikumuona komwe sadamuona. Anthu amangopeka. Mayesero. Ndeti manena kuti ukangotembenuka mtima, ukangokhala believer oyera, kudziko kuno amakupekera nkhani, kudziko kuno umakumana nazo, kudziko kuno amakufinya, kudziko kuno, kudziko kuno amapidwa nawe, kudziko kuno, kudziko kuno, kudziko kuno nkoipa. Mayesero. Lero tifuna tione mayesero amene adabwera chifukwa chakuyamikiridwa. Dzulo mnyamata uja adali mnyamata okongola, ka Josefe kokongola, kogwira pa nyumba pa bwana. Mayi bwana adakopeka naye mwanayi. Bwanja kuti undiberekere mwana, ndifuna mwana wa Chiheberi. Nde mnyamata amene adali ndi loto, phadayo sadachite. Nde tinalangizana dzulo, osadzachita chibwana nkumagonana ndi akazi a bwana, kureko zidzakusokonekera. Enda bwana akadzangomva, dzakuombera. Samala kwambiri, simwayi. Mamuna nzanga, tamvera, simwayi. Kudziko kuno kuli dzi anthu zimene dzimangolakalaka zitakhala ndi akazi aena. And dzonanena kuti pali dzadzibambo dzina dzoma mtima kwambiri, dzimalakalaka ngakhale akazi azitsogoleri. Ndi tsoka limeneli, ndi tsoka limeneli. Ndimafuna ndinene kuti inu amene mumafunsidwa funsiridwa, simwayi. Ena amaganiza kuti ine amandifunsira kwambiri, amandifunsira kwambiri. Mayesero chabe. Kana zimenezo, kana zimenezo zisakupangise kusimbwa, kuyamba kwaderera amuna ako chifukwa ambiri amakufunsira. Ayi, ndipo chenjera chifukwa ndi mayesero. Ena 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 amapusisa. Mayesero. Munthu wamkazi kale akukufunsira, mayesero, ndi mayesero. And dzina dzimanena kuti a a unali kuti, unali kuti? Ndidapanga mistake ikulu kwambiri kukwatira mkazi amene ndili nayeyi, moti ndiweyo ndikadatukuka, ndiweyo ndikuti ndikadalemera, ndiweyo utumiki wanga ukadatchuka. Ndiye mayesero amenewo, ndiye mayesero. Zisakukope, akunama, ndi tambwali uyu, ali ndi vuto ndiyeyi, akukamba kwambiri. A munanga ndi avuto kapena akazanga ndi avuto. Kureku wavuto ndi odwalika, wachiwanda ndi uyo akunena kuti ndikadakumana nawe kale. Ndi mayesero. Zisakukope, ali ndi mkazi kale. Ukangoyerekeza kuti ulumikizane naye, mukakhala awiri, mukakhala awiri. Samala ndi mayesero mtundu umenewo, mayesero. Haleluya! Lero Davide adakumana nazo. Nkhani imandikhudza kwambiri ndi zimenenso anthu ambiri akukumana nazo mmakuka, ndi zimenenso anthu ambiri akukumana nazo m'mipingo. Ndi zimenenso anthu ambiri akukumana nazo m'makampanimo, akukumana nazo m'bomamo, akukumana nazo mchipanimo. Ndi zimene Davide akukumana nazo apa. Kuchita zabwino, andipa zabwinonso chowawa chikubwera chifukwa cha chabwino chimene adachita. Haleluya! Mayesero a Davide, mayesero a Davide, ine dzimandikhudza chifukwa chodziwika nchonena kuti zimene Davide akukumana nazo nzosamuyenera izi. Davide uyuyu adayeneredwa kulemekezedwa pa Israeli pa chachikulu chimene adachichita, kupha Goliyati. Mukawerenga Baibulo yanu chapter number 17, Davide uyuyu anapita ku nkhondo kumochedwa. Adafika ku nkhondo ku day ya 40, nkuti Israeli atakhala okha ku chipululu kumeneku akulimbana ndi Afilisiti and Mfilisiti otchedwa Goliyati, chinkatchedwa kuti chiwinda, chidayimirira kunyoza, kulalata ndi kutukwana Aisraeli kwa masiku 39. Baibulo inena kuti atafika day ya 40, Jese adamtuma Davide kuti, "Pita ukaone abale ako, atengereko mphatso izi. Pita utibweresere ripoti. Kodi dzikhala bwanji pakulimbana kwathu ndi Afilisiti? Kodi tikupambana kapena tikugonja?" Davide akuti adadzisira nkhosa wina, natenga zimene dadi wake adampasa, napita kaona abale ake ku nkhondo. Baibulo nakuti atafika ku nkhondo kuja, adangopeza msilikali oyang'anira zida nkumamuza kuti anthu ali kulayeni. David adapitirira nafika kumene kuli khwimbi la nkhondoyo yolimbana ndi Afilisiti. Ati adapeza kuti chikudzuka chimfilisiti chaku Gati, dzina lache Goliyati, nayamba kunyoza ndi kutukwana Aisraeli. Ndakuti Davide adamva, koma chimene chidankhudza, adaona abale ake onse akunjenjemera, abale ake akunjenjemera. Ndiye adawafunsa, "Dzikhala bwanji kuno? Kuno dzikhala bwanji?" Ndi adamba kumfotokozera mbale ena mwa Maisraeli, "Mbale, kuno tanyozedwa, kuno tatukwanidwa, kuno kuteku nkhondo pakufunika munthu mmodzi adzuke mbali yathu, alimbane naye Goliyati. Akagonjetsedwa Goliyati, ndiye kuti Israeli yapambana. Koma amene tingasankhe side ino akangoti aluza, Israeli yaluza. Moti mkuluyi atitukwana, moti lero angutukwana pang'ono, makamaka masiku 3 apitawo mukadabwera dzana madala, munthu uja ngwamkamwa mowola, atukwana kwambiri, alalata kwambiri." Akumfotokozera mpamene Goliyati akuonjezera kutukwanako. Akuti atanyoza ndi kutukwana Davide, zidankhudza. "No, ayi, ayi, Mfilisiti uyu ndi ndani kuti adzinyoza makamu a Mulungu wamoyo? Munthu wosaumbalidwayi ndani kuti adzilalalira ana a Jehova? Munthu wopanda mapangano uyu, kodi angamanyoza anthu amapangano ngati ife? Jehova adalonjeza kutimenyera nkhondo, Jehova adalonjeza kutipambanisa. Ayi." Akuti adampeza mkulu wake, blaza wake. Koma mayesero ena, blaza ake adampeza bwanja kuti wazisiyani ndani nkhosayo? Kamwana kokula mtima kuti, "Ayi, ayi, ayi, uganiza kuti ife tabwera kuno ndife ombwambwana? Takhala kuno 40 days." Iwe kuti, "Ayi, ayi, ndiwe ndani? Munthu woweta nkhosa za atate okha. Ukadakhala umaweta makola angapo a anthu borali, kuti mwina uli ndi nzeru zokhoza kuweta nkhosa zambiri. Nkhosa zimene umaweta nzabambo okha, zabambo Jese. Ndiye ukuganiza kuti nkhosa mbuzizi ndi Goliyati?" Kukula mtima edi, maso mwamwamwamwa, eh? "Bwanji osazisiya nzaakuluakulu izi?" Ndiye David akuti, "Blaza," adali Eliabu amene, "Achimwene, ndikutembenuka kwa Israeli. Akuluakulu, blaza wangayi ndanchimwiranji kuti andinyoze chonchi?" Ndikudzapeza Aisraeli kuti, "Aa, ndiwokula mtima iwe, ufuna oneke ngati ndani iwe? Ife takhala konkuno eti eti eti." Mayesero enawa, achimwene ake kunyoza Davide, Israeli kunyoza Davide. Akuti nkhani idafika kwa Sauli. Sauli kumwitanitsa kumene kuja, akukambirana, akukambirana, Sauli amvekere, "Iyayi, ndiwe mwana, sudaphunzire, Sungalimbane ndi chiwinda, sungalimbane ndi Goliyati, wachepa nazo. Sindili kumeneko lero, koma mwanayo adalimba mtima atamuuza mfumu, madala, ndidapha mkango ndi chimbalangondo. Loleni, loleni lero Jehova mpereka Goliyati m'manja mwanga kuti mtundu wa Yehova ukhale pa mtendere. Enough is enough. Tanyozedwa kwakwana, tatukwanidwa kwakwana. Lolani, ngati adandidzoza Jehova kupha mkango chifukwa cha mbuzi za Jese, adandidzoza Yehova kupha chimbalangondo chifukwa cha mbuzi za atate, what about ana ake a Israeli? Lero Goliyati Jehova mpereka m'manja mwanga and Israeli ikhala pa mtendere. Adalimba mtima mwanayo, adalimba mtima. Anthu adamuuza, adamuuza, amfumu alonjeza, amfumu alonjeza kupereka mwana wawo wamkazi, amfumu alonjeza kupereka chuma chambiri, amfumu alonjeza kuti mtundu wako sudzakhoma msonkho. David akamamona Goliyati, amaona kutseru kwa Goliyati ufulu, amaona mamiliyoni, amaonanso kamtsikana kokongola kwambiri dzina lake Merabi. Ndiye Baibulo nakuti mwanayi mwansanga kwambiri adamgenda, adampha Goliyati. Ataphedwa Goliyati, Aisraeli adakhala pa mtendere. Now vesi imene tawerenga ija, namba 6 ndi namba 7, chapter 18, akuti pamene ankabwera kuchokera ku nkhondo Goliyati ataphedwa, ndifuna mwaone mayesero, akuti Aisraeli mudzi wonse udasonkhana kuwalandira ku nkhondo atapambana. Kudali kuimba, kudali kusangalala, kudali kuvina, adadansa, nyimbo inkayimbidwa, nyimbo yomveka, mayimbidwe wokoma. Ndiye malemba anena kuti azimayi adathirirana mang'ombe, azimayi adayimba mochita chemerera, azimayi adayimba mochita yamikira. Ndiye nyimbo inkamveka kuti, vesi namba 7, Sauli apha zikwi zake, koma Davide zikwi zake zankhani. Sauli apha zikwi zake, koma Davide zikwi zake zankhani. Kutanthauza kuti ankanena kuti Sauli adapha anthu pang'ono, koma Davide ndi apha anthu ambiri, kapena kuti Sauli amatha nkhondo inde, koma Davide ndiye namba 1. Dzumveka okondedwa mfera, akuti nyimbo iyi, nyimbo iyi idamuyipira Sauli, mayimbidwewa adamuyipira Sauli. Bible nakuti pa verse number 8, adakwiya ndi kuyimbaku kudamuyipira. Malemba anena kuti, akunena kuti ine ndapha zikwi, koma Davide zikwi zankhani. Chimperewera ndi chani pamenepa? Mwanayi andilanda ufumu, mwanayi andilanda udindo. Baibulo ikunena kuti ati kuyambira pompo adakhala wochenjera. Chidani chidakwera malo monkonda Davide, padabwera chidani chifukwa cha nyimbo. Maesero, udani udakula. Andilanda ufumu, andilanda ufumu. Maesero enawa, anthu akuopa kulandidwa ufumu. Kuipa mtima kwinaku, anthu akuopa kulandidwa ufumu. Chimperewera ndi chani Davideyi? Chimperewera ndi chani Davideyi? Andilanda udindo Davideyi, andilanda ufumu Davideyi, andilanda zanga Davideyi, andiphera msika Davideyi, andilanda ofesi Davideyi. Maudani akukula m'maofesimu chifukwa chakuyamikiridwa, chifukwa chakuyamikiridwa, magwiridwe ntchito abwino. Akamakuyamikira, maesero amayamba. Maudani akuyambika m'mipingomu chifukwa chakugwira ntchito modzipereka, chifukwa chakutumikira Yawe. Ena akayamikira, nkhondo zichuluka. Nkhondo dzadzuka, nkhondo dzadzuka, nkhondo dzadzuka pofuna kutetezera udindo. Nkhondo zadzuka, nkhondo zadzuka pofuna kutetezera ofesi. Nkhondo zadzuka, nkhondo zadzuka. Baibulo ikunena kuti Davide ali mnyumba mwa Sauli, nkuti bwana Sauli chinzimu choyipa chagwira, chiwanda chagwira, mpaka nakunena moyaluka, diso datuluka panja yofira, milomo ikuchita kunjenjemera, nkhope itayipa, chiwanda chikakulowa. Mwana Davide akuti mmene ammapangira kale onga intercessor, zeze ali mdzanja lake, akulemekeza Mulungu nyumba mwa bwana president. Malemba akunena kuti akulemekeza, akumkweza Jehova. Woyera ndinu, woyera ndinu, haleluya, woyera ndinu noka Mbuye. Akulemekeza, ndi pamene mwa mfumu chiwanda chalowa, chiwanda chalowa. Amfumu akuti adali ndi mikondo iwiri pomwepo, adati mwana amene ndikumupha lero uyu, ndifuna ndiuponye mkondo, ndimphatikize ndi khoma, ndimpheretu, adzandilanda ufumu, adzandilanda ufumu, adzandilanda ufumu. Manoja nkuti atatseka maso. Paja worship nthawi zambiri timakhala titatseka maso, tikulumikizana ndi Atate. Munthu ndani wanga Yesu? Halelu, haleluya. Munthu ndani wanga Yesu? Halelu, haleluya. Ndi mkulu jadiso lipanja ofira, autenga mkondo, uponye. Akuti adaponya, kuuponya mwamphamvu, ndikukabaya khoma, kukalasa khoma pa. Aponya sangasanga, utenganso wina, kuponyanso, kukabayanso khoma pa. Haleluya. Maesero, kodi nzomwenereza zimenezi Davide chimene akadanena kulandira atapha Goliyati ndikuponyedwera mkondo? Kodi Davide atapha Goliyati, kodi sadayenere kupasidwa mkazi uja? Malo mopasidwa mkazi uja sakupasidwa. Malo mwache nkhondo zadzuka, malo mwache Sauli ayipidwa, malo mompasa zimene adalonjeza sakumpasa. Ndikunena ndi wina ukudusa mayesero amenewa, zimene udalonjezedwa sikupasidwa chifukwa chakuti sakukupasa, pano asanduka mdani. Ena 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 muchita manyazi, zimene mudalonjeza zija, malo moti mumpase mufuna kuti mumuphe, mpakana mikondo mwayikonza, simufuna kupereka mwana mudalonjeza nokha. Mudalonjeza mamiliyoni, wati mudzapereka, malo mopereka pano mwakonza chiwembu, mufuna muphe. Malo mopereka ufulu kuti banja la kwanu sidzakhoma msonkho, mukumpasa zake Davide, zotsatira zake m'manja mwanu muli mifuti, mufuna muombere. Zimene mudalonjeza malephera, zotsatira zake mukuphana. Zimene mudalonjeza zikukanikani kuchita, zotsatira zake mukubayana. Ndimafuna ndilize khwelere, awa ndi mayesero yawa. Ndiunena ndi wina kudusa mu zimenezi, zimene adalonjezedwa sadapasidwe, and zotsatira zake, zotsatira zake afuna amuphe. Mayesero, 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 chifukwa chakuyamikiridwa. Nkhondo zinazi kuyamikiridwa. Zimayi adayimba nyimbo: Sauli ndi dolo inde, koma number 1 ndi David. Sauli adapha inde, koma apha kwenikweni ndi David. Sauli amatha inde, koma mkulu wace ndi David. Nyimbo ya azimayi, nyimbo ya azimayi idabweresa phokoso, nyimbo ya azimayi idabweresa maudani, nyimbo ya azimayi idabweresa nkhondo. Ndimafuna ndinene apa ine, samalani kuyamikira kwina kupa gulu, mubweresa nkhondo. Samalani nkhondo zina zikukulazi, kuyamikira pagulu, kuyamikira pagulu dzotheka ndithu. Ena moyambisa nkhondo mu mpingo chifukwa chakuyamikira. Wina ayambisa nyimbo, ndiye nkunena kuti koma amene ayambisira nyimbo mayi awa. Akwa master sangamfikire, olo kwa mistress mawu ake sangafanane ndi mayi awayi. Kuyamikira ukuku kochita compare ndi winaku kumayambisa nkhondo. Nzotheka kukhala ulaliki weniweniwu pa chalichi, pa chalichi wina alalikira, mwina ndi mnyamata, mwina alibe udindo, ndiye munena kuti koma amene uthenga alalikira olalalikisa ngamfikire. Ayi ayi, nyamata uyu, nyamata uyu alalikira bwino, alalikira bwino kwambiri, olo abusa ah, mwana isangamfikire. Zimayambisa nkhondo, zimayambisa nkhondo. Ndimafuna ndilankhule chinthu ichi. Muyamikireni mwina payekha, mulimbikitseni kuti mbale, pitiliza, watidalitsa. Koma kuyima pagulu nkunena kuti mmene tamvera uthenga leromu, palibenso wina adalalikira chonchi chibadwe changa, ndipo lerolo ndiye ndadalitsika kwambiri kuposa masiku onse, nkuti olalikira daily alipompo, mwalumalitsa, ayamba ulumana, ayamba ukangana, diso ifira, chifukwa chinzimu choyipa chimulowa wina. Maesero Davidi, Davidi malo moyamikiridwa, Davidi malo mopatsidwa mkazi, Davidi nkhondo yabuka pa iye, nkhondo yabuka. Mwanaye ankamulemekeza kwambiri Sauli monga mtsogoleri wa Israeli, koma umbuli umene udali pa Sauli, ankamtenga Davide ngati munthu wamba. Mukawerenga Baibulo, Davide uyuyu adadzozedwa kale pa ufumu, chapter 16, and adadzozedwa Sauli sakudziwa. Ndimafuna ndilize khwerere ma ministry, pali Davide pamalopo koma simumadziwayi. Ndipo Davide adadzozedwa chifukwa chakulephera kwanu. Apa papweteka chifukwa ndi muvi zipweteke. Davide alipo kale, ngodzozedwa kale. Azimayiwa angoyimba kupherezera chimene chidachitika kale. Sauli dzangokuvuta chifukwa sukudziwa chimene Mulungu adachita pa Davide. Ngodzozedwa kale, akulimbana ndodzozedwa kale, nsanje pa odzozedwa kale, odzozedwa kale. Mukamalimbana naye wodzozedwa kale, mayesero amene mukumpasa ngodzozedwa kale. Olo mutarenga, mutarenga nthungo, mutarenga kandi miyomba, mutarenga mfuti kuti mumuombere, simumbaya, ngodzozedwa kale. Kwa iye ini mayesero basi. Mulungu akalemba alemba, Mulungu akalemba alemba. Mudziwa Mulungu adazivomereza kuti Davide akhwime. Ndifuna ndilimbikitse wina ukudusa m'mayesero. Zimene udalonjezedwa pa ministry sizikuchitikayo, ndi mayesero. Mulungu azivomereza kuti moyo wako wauzimu ukhwime. Ndikunena ndi wina udachita zabwino, koma malo moti akuyamikire padzuka nkhondo. Tamvera, ndi mayesero. Jehova azivomereza kuti aumbe chikhulupiriro chako. Tikunena ndi wina sukudzimvesesayi, sukuyenera kuchitiridwa zimene ukuchitiridwa. Mulungu achita kuzivomereza zimenezo ndi cholinga chakuti akukonze ukhale mtumiki wabwino kwambiri. Chilimbikiso changa, ndalirebe Mulungu. Olo nkhondo zako zakula, ndalirebe Mulungu. Olo Sauli sakukukonda, ndalirebe Mulungu. Olo Sauli m'manja mwace muli nthungo, ndalirebe Mulungu. Olo sanena zabwino pa iwe, ndalirebe Mulungu. Ndikuti imabe pamaso pa Mulungu. Olo mayesero ako akula, imabe pamaso pa Mulungu, imabe pamaso pa Mulungu. Haleluya! Kuchita chabwino, malo moyamikiridwa, malo mopasidwa mphotho, ukulandira zowawa. Ndikunena ndi wina udachita zabwino kuthandiza munthu, munthu amene udamthandizayo, malo moti ayamikire Amene ndi amene akubwezera chowawa pa moyo wako. Ndi mayesero, ndi mayesero, ndi mayesero. Munthu amene udamthandiza capital business lero, malo moti adzayamike kuti mudandigwira pamkono, ndi amene adzuka kwambiri kukuchitira choyipa. Mayesero. Munthu amene udamuyitanitsira iwe kuti bwera pa kampani pano, pali malo pa mzungu pano, pali malo, atafika pamenepo adayamba kuthira ma damage iwe. Pano pano mzungu uja kuyambana naye, amene abweresa chisokonezo ndi amene udamuyitanitsa wekha. Tamvera, ndi mayesero, usagwe nazoyi. Mulungu akukonzera malo ena ntchito ngati pompo mzungu angakuthamangisa. Kudziko kuno kuli mayesero, kudziko kuno, kudziko kuno kuli mayesero, kudziko kuno. Enanu, enanu anzanu akumvesani kuwawa, enanu, enanu ndi atsogoleri anu akumvesani kuwawa, enanu, enanu ndi pa chigwirizano panu, atsogoleri achigwirizano akumvesani kuwawa. Nimafuna ndikulimbikitse, ndi mayesero. David adakumana nazo mpakana kuponyeredwa nthungo, kufuna kuphedwa kuti aphatikizidwe ndi khoma chifukwa cha nyimbo. Mwayimbiranji nyimbo imene? Bwanji mwalemekeza mwanayo? Bwanji mwayimba chonchi? Bwanji mwayamikira mwanayo? Nkhondo izizi, nkhondo izizi takumana nazo, nkhondo izi, nkhondo izi, nkhondo izi, nkhondo izi, nkhondo izizi, nkhondo izizi, nkhondo izizi izi. Chonena ndilibe. Believer, ndili mchilimbikiso, ndi mayesero, ndi mayesero. Imabenji, imabenji, imabenji. Amene udandalira kuti ndi amene angakuthandize pa Mulungu ndi amene atenga nthungo kukuponyera. Ndi chimene David chidandabwisa. Munthu amene Mulungu andipatsa kuti ndimulemekeze ndi amenenso ali ndi chinthungo chotafuna ndibaye. Zidamzunguza David. Mwana adakonzeka kuti adzilemekeza ndi kupereka ulemu kwa mfumu Sauli, koma mfumu afuna kulemekezedwa adali ndi chimpeni kuti aphe mwanayo. Mayesero, mayesero. Mukumana mayesero anji? Mukudusa mayesero otani? Tamverani, tidzapambana mayesero mwapemphero, tidzapambana zonse mwapemphero, tidzaliwina nkhondoyi, tidzaliwina. Usataye mtima, kakunyoza, kakutukwana, mdalirebe Mulungu, mpembedzebe Mulungu. Zabwino zimene udachita zija pano zabwera zopweteka, ni mayesero. Usansiye kumkonda Mulungu, mkondebe Jehova, mkondebe Jehova. Munthu kunthandiza, pano chikubwera chopweteka, akukunamizira. Mkondebe Jehova. Ni mayesero, ndi mayesero, ndi mayesero. Khalabe pamaso pa Mulungu, kadzuwawa, khalabe pamaso pa Mulungu. Ndikutsimikizire, chimene Mulungu adayika pa iwe palibe adzachisokoneza. Bwanji mundilondole mawa? Atate, mwana wanu uyu akudusa mu nkhondo, mwana wanu uyu akudusa m'mayesero. Chabwino chimene adachichita chamdzusira nkhondo. Ndikupemphera mukhalebe mbali yake mpaka na dziko idzadziwe kuti inu ndi Jehova ndi kuti uyu ndi mtumiki wanu. Mu dzina la Yesu, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.